Ua ulu a nunui nā kumulāʻau a puapua nō hoʻi nā pua a nui i nā mahina kupulau. Ua nui nā ʻano pua o nā waihoʻoluʻu like ʻole. A nui nō hoʻi kēia mea nei, ʻo ia kaʻu punahele loa, ʻo kaʻu ʻōhiʻa lehua. A no laila, ke ʻike mai nei nō ʻoukou, he kupanaha ka hana ke laulima pū nā kamaʻāina o ke kaona. Hiki nō iā kākou pākahi ke hana i ka hana maikaʻi. Akā, ke hui like nā kānaka o ke kaona, hō, piʻi loa ka nui a me ka maikaʻi o ka hana. No laila, e noʻonoʻo pono nō ʻoukou. He aha ka hana e hiki ai iā ʻoe ke hana no kou kaona? He aha ka mea e pono ai i kou kaona? Pehea e hiki ai iā ʻoe ke kōkua i ka hoʻohui pū i nā kānaka a laulima pū i ka hana?